Сәлам һеҙгә, ҡәҙерле радио тыңлаусылар. Эфирҙа Өмөт күпере радиостудияһы. Ошо мәлдә беҙ һеҙҙең бары тик 10 минутҡа иғтибарығыҙҙы беҙҙең тапшырыуға йүнәлтеүегеҙҙе һорайбыҙ. Бөгөнгө тапшырыуыбыҙҙы беҙ Аллаға ышаныусыларға, йәғни Алланың ысындан бар икәненә ышаныусыларға бағышлайбыҙ. Дуҫтар, һеҙ ниндәй дин тотоуығыҙға ҡарамаҫтан, ошо тапшырыуҙы тыңлағыҙ. Сөнки был тапшырыу һәр Аллаға ышаныусы кешегә арнала. Беҙ һеҙҙең иғтибарға элек булған ваҡиғаны һөйләп үтмәксебеҙ. Ошо быуаттың башында бер ауылда ябай ғаилә йәшәгән. Ғаиләлә бөтәһе лә Аллаға ышанған. Һәм шуға күрә лә йорт эсендә һис кенә лә ыҙғыш-талаш булмаған. Яуызлыҡтың ни икәнен белмәгәндәр улар. Йылдар үтә торған, ауыл кешеләренең күптәре Аллаға табына башлаған. Ата кеше күпкә олоғайған. Һәм көндәрҙең бер көнөндә ул юлға сыға. Йортона кире ҡайтҡанда ул һуңға ҡала. Бына ҡара урман. Күҙгә төртһәң күренерлек түгел. Кешеләр һөйләүенсә, был яҡтарҙа юлбаҫарҙар ҙа бар тиҙәр. Шул рәүешле бара торғас, ниндәйҙер ят аяҡ тауыштары ишетелде. Күп тә үтмәне, үҙенең юлбаҫарҙар ҡамауына эләккәнен һиҙмәй ҙә ҡалды. Ҡартты юлбаҫарҙарҙың башлығына илтеләр. Ярлы булғанлыҡтан уның бер ниндәй ҙә әйбере лә, аҡсаһы ла юҡ ине. Башлыҡ үҙенең беренсе һорауында ул: «Аҡсаң бармы? Әгәр аҡса бирмәһәң, йәнеңде алырмын», тине. Ә ҡарт үҙ сиратында: «Аҡсам юҡ, бер тин дә юҡ. Тик мин һиңә Алла тураһында һөйләмәксемен», тип яуап бирҙе. Асыуы ҡабарған юлбаҫар: «Ысҡын бынан, ағасҡа аҫып ҡуймаҫ бурын», тип ҡысҡырҙы. Ә ҡарт йортона табан атланы. Ҡайтып кейемен һалған саҡта баҡыр аҡсаның иҙәнгә бәрелеп сыңлауы ишетелде. Аҡса тауышы йәшен һуҡҡандай мейегә ҡаҙалды. Алдашыуҙың нимә икәнен белмәгән ҡарт иларҙай булып кире урманға ашыҡты. Ә ҡулдағы баҡыр аҡса уттай эҫе тойолдо уға.
Каршыга тагы ла юлбасардар осранды. Карт, һин һаман китмәнеңме әле, тине юлбасар. Карт үз сиратында: Миңа башлык кирәк, алып барыгыз мине эргәһенә, дип ашыктырды. Юлбасардар төркеменә җиткәч, карт тубыкланып: Алданым, гөнаһ кылдым. Картайган көнемдә кеше алдап, Алланы хурланым. Бына ул акса, дип бакыр аксаны юлбасарларга һузды. Аптырап калган юлбасардар аксага тикләп хайран калдылар. Был карттың ысындан да Аллага ышануын күргән юлбасардар таңды бөек Алланан гафу үтенеп каршыланылар. Әйе, дуслар, был вакыйгала без карттың ничек итеп Аллага ышануын күрәбез. Уның йөрәге гаделлек менән тулы. Шуга күрә лә хатта көчле юлбасардар да Аллага ысын күңелдән ышанучы карттың гаделлеге, мәрхәмәтлегеннән хайран калалар. Карттың әйткән сүзләрен тыңламаһалар да, бына уның яшәгән тормышына карап, юлбасардар да үзләренең явыз кәсепләрен калдыралар. Кадерле радио тыңлаучы, әгәр дә һез ысындан да Аллага ышанаһыгыз икән, үз тормышыгызга ентекләбрәк карагыз. Һезнең яшәү рәвешегез Аллага ышанганлыгыгызды сагылдырамы? Әллә юкмы? Һезнең тормышыгыз ошо тарихи вакыйгаларга карттың тормышына тап киләме? Һәм ошо вакыйгаларга һымак һезнең ысын тормышыгыз калгандарга үрнәк була аламы? Изге Инҗилдән Ильяс пәйгамбәр язып калдырган хатында: Әгәр иман яхшы эшләр менән бәйләнмәһә, ул сакта инде ул үле иман дип атала тиелгән. Был сүзләрнең хаклыгында шик юк. Әгәр кеше Аллага ышана торып та алдаша, урлаша, уның иманы үле булып сыга. Шуның менән без үзебезнең тапшыруыбызны тамамлайбыз. Киләһе тапшыруыбызда без һезне борсыган тормыш авырлыктарын ничек итеп еңеп сыгырга кирәк икәнен изге язудан укып, сагыштырып үтербез. Үзегезнең хаттарыгызда һезне борсыган һорауларны язып ибәрегез. Безнең адрес: Башкортстан, Өфө каласы, индексыбыз 450106, абонент яшиге 157. Өмет күпере студияһына. Кабатлап әйтәм, безнең адрес: Башкортстан, Өфө каласы, индексыбыз 450106, абонент яшиге 157. Өмет күпере студияһына. Һау булыгыз, дуслар.